Хакас драма театрының артисттері Георгий Таскараков, Аржан Туденев паза Марина Дорина часхы пасталғанын «Час ӧнері» тіп программанаң удурлирға тимненчелер. Андағ оңдайны оларға позының сценазында «Читіген» театр пирче. Ойын-кӧзідігні чуртасха артист паза кӧг тиріглерінің узы Георгий Таскараков сағынып кирче. Ағаа чахсы хабазығ саблығ артист Аржан Туденев пирче. Мин аны хығырғам, арғызымны, ӱнетін мағаа полысхан тіп. Идӧк концерт аралазар Дорина Марина Валерьевна, ол чоохтир, концерттің ведущий полар. Идӧк выставкада аралазар Топоев Пётр Яковлевич, мин ӱгретчім, хайзы ӱгреткен мині пу кӧг тиріглерді идерге. «Час ӧнері» программа тізең олаңай ла тӧрібеен. Георгий чон узы Пётр Топоевтің устаанынаң хаҷаннаң кӧг тиріглерін итче. Че чайаачы киректе ікі ус саңай пасха кӧрістіглер. Ол итче мындағ более профессиональный, а мин итчем фольклорный кӧг тиріглерді. Именно хайди мының алнында иділген. Мында пір кічіҷек хомыс, хайзы чӱс азыра чыл хомысха, че, вот аны копия итіп, аны чонға сығарчам. Аны хайзы иділген ат хылының, ат хузуруғының хыллары, тирідең. Ӱгретчі кізі ӱгренҷізінің тоғыстарын хаҷан даа чігленістең паалапча. Олох туста аның сағыстарын паза наа халығларын сизінерге кӱстенче. Чиит тусха харығ полбин, аны орта чолға кӧстеп одырча. Кизектері ардыдылбаан пу киректе, аннаңар ам даа істезіг тоғыс парча. Ну, улуғ полызығ, че мин пір сағында іс парчам, ол пір сағында іс парча. Ну, ӱнінде пір тоғыс ит парчабыс. Пу ох сылтағнаң Пётр Яковлевич тоғыстарын ӱгренҷізінің кӧг тиріглерінең хада кӧзідіге сығарча. Анзынаң «Час ӧнері» программа пасха ойыннардаң тың пасхалалча. 1 мартта 16 часта Читігензер килген улус хазна оркестріне тимнелген паза палтаннаң чазалған кӧг тиріглері нименең пасхалалчатханын піліп алар. Мында кӧрігҷілерге чатханның, хобырахтың, ыыхтың паза хомыстың ӱннері ікі пасха ӱнніг читірілер.